Ramazan ayı asıl da böyle baqsaq, metafora kibi aytmaq isteyim, bu evge kelgen bir şerifli bir musafir kibidir. Ve añlatacağım nedir? Misal olaraq baqıñız, eger de beklenilgen bir musafir kelse, şerifli, böyle belli, bilmeyim, padişah, daa bir kimse olsun, ya da onı viziri olsun, Nasıl azırlanamız evde? Elbette, er şeyni ne qadar yapmağa olamız, er şeyni yapmağa tırışamız. Ne içün? Çünki o bizim aqqında güzel tüşünsin dep, güzel hatırlavları qalsın dep. Böyleliknen de Ramadan ayı edi. Ve biz nasıl onı qarşıladıq? Eger de güzel qarşılağan olsaq, güzel keçirgen olsaq, o aqqın, bizler aqqında Ramazan Allahu Taalânıñ üzerinde şefaatçı olacaq, будет svidetelstvovat za to, çto mı bıli na blagom puti. Ve aksine, eger de biz onı kerekli kibi qarşılamasaq, keçirmegen olsaq, o aytacaq, men oğa bardım, o meni kerekli kibi qarşılamadı. Ramazan, demek, bizler içün ya da şefacı olacaq, ya da bizge qarşı aytqan sözlerden öyle olacaqtır. Ve yazıqlar olsun ki, böyle seyir etseñ cemaat içerisine, Ramazan ayında epimiz, Allağa şükür, böyle isteklerimiz bar edi çoqçaraq bir şeyler, güzellikler yapmağa. Çoqusı adamlardan eşite bile edik, sögünçni toqtayıq, onı yapmayıq, bunı yapmayıq, bunı yapmayıq, Ramazan ayı dep. Ve Ramazan ayı bitkeninden neni köre bilemiz? Bazı insanlar, yazıqlar olsun ki, başlaylar qaytmağa bu şeylerge. Sanki Ramazan bitti, er şey bitti. Yoq, ey, cemaat, Ramazan bitse de, ömürimiz devam ete. O şeylerni tek Ramazandan vazgeçmege kerekmey edi. Ramazandan da soñ hayat devam ete, ömürimiz devam ete. Elbette, biz Ramazannı keçirdik, şükür Allağa. Ümütler ile yaşaymız, Ramazan ayında yapqan şeylerimizni Allah qabul etsin dep. Ve bu aqta neni hatırlatmaq ister edim, sahabiler, Peyğamberimizniñ Sahabileri Ramazan ayını keçirgenden soñ, rivayetler bar, yarım yıl dua ete ediler, Ramazanları qabul olunsın dep. Ve yarım yıldan soñ dua ete ediler, kelecek Ramazanına yetişeyik dep. Ne içün? Çünki Ramazan ayınıñ aqiqiy qıymetini añlay ediler. Añlay ediler Peyğamberimizniñ aleyhi salâtu ve selâmınıñ hadisini, Ne vaqıt o aytqan, Kim Ramazan ayına yetiş kelip de, o ay içerisinde bağışlavnı qazanmağanlarına yazıqlar olsun degen. Ve olar onı añlay ediler. Ve onıñ içün Ramazan ayı içerisinde yapqan areketlerini qabul olunsın dep ve bu yazıqlar olsunlar degenlerden olmayıq dep. Onıñ içün birinciden özüme hatırlatam ve epimizge hatırlatmaq isteyim, Dualar yapayıq şimdi Ramazanlarımız qabul olunsın. Mıtlaqa. Ve baqıñız, çoq bu ay içerisinde men hadisler bağışlav aqqında ayta edim, Ramazannen, orazanen biz Allah bizni bağışlavımıznı qazana bilemiz dep. Ve endi, ve endi biz demek onı keçirdik, endi nasıl biz duya bilemiz, Bizim Ramazanlarımız qabul olundımı ya da yoq? Nasıl deyler, есть ли lakmusovaya bumajka po etoy teme? Ve nasıl mında bağ bar, Allah ayta, oraza, orazanı qabul etse, bütün günahların bağışlaycaq. Başqa hadislerde ayta, cennem ateşinden qurtaracaq, cennet bağçalarına kirsettirecek. O nasıl? Elbette, O nenen bağlı? Demek, orazalarımız qabul etilse, Allah bizni daa da onı hidayet yoluna qoya. Ve bu, bizler içün bu, nasıl deyler, lakmusovaya bumajka, lakmus kâğıtı kibi olmaq kerek. Biz Ramazandan çıqtıq. Neni biz duyamız? Men seni, seni, siziñ epiñizniñ içiñizge kirip olamam men. Amma epimiz özümizniñ içinde olğanımıznı köremiz. Ve eger de biz duysaq, Ramazan keçti, nasıl hayatım deñişti. Ramazandan zerre bile kibi men yahşı olıp çıqtımmı? İnşallah, bunı biz duysaq, bizge güzel ameller yapmaq sevgisi kirip kirse ve onı devamen. etmege devam etsek, inşalla, demek orazalarımız qabul etilgen ve u eñ büyük bahşışlarınıñ saibi olacamız. Amma men mında aytmayım, eger de siz bunı duymadıñız ya da men böyle duyğularnı duymadım, orazam qabul olmadı. Yoq, inşalla, er kes, kim, eki şart bar, Allah razılığı içün niyetlenip orazanı tuttı, Ve kerekli şeylerni, demek, aşamadı, içmedi, vaqtında ağzını qapattı, vaqtında açtı, böyle protsessual şekilni yapqan olsa, elbette, eñ azından, eñ azından epimiz biz özümizniñ boynumıznıñ borcumıznı çıqaramız orazanı. Amma biz je isteymiz eñ büyük mukâfatlarnı. Onıñ içün, eger de biz böyle duyğular duysaq içimizde, daa da tekaran bile yahşı olğanımıznı, inşallah, demek, eñ güzel mukâfatlarğa, sevaplarnıñ saibini olurmız, inşallah. Ve Ramazanda, baqıñız, men er vaqıt böyle misal ketirem, insan Ramazanğa işte bu seviyede, bu noqtada kire. Ramazanda o köterile. Soñ Ramazan ayı keçe, tüşüv kete, idet spad. Ve eñ azından bizim Ramazandan soñ tüşken noqtamız kirgen noqtadan tek arançıq bile töpede olsa, o da yahşı. Ve endi eñ müim meselesi, bizim bu tüşüvimiz perpendikulâr olmasın. Elbette, epimiz böyle pempe közlükler insan degilmiz, pempe rozovıy oçki ne odevayem, ve elbette ki, Ramazan kibi biz istesek bile olamamız bütün yıl devamında öyle yaşamağa. Amma bazı şeylerni biz özümiznen ala bilemiz. Ve, misal, namazlar yaptıq, sünnetler yaptıq, sadaqalar çıqarıp berdik, camilerge çoqcaraq barmağa tırıştıq. Eñ azından şimdiden baqayıq, tüşüneyik, neni men özümnen şimdi daimiy yıl devamında alıp ketip olam? Çto ya mogu soboy nesti daleye v teçeniye goda? Yahşı, Ramazanda on saife, 20 saife künde oquy edim Quran. Bir saife oquyıp bolurım? Dey olarım. Künde, misal, tırışa edim er sünnetlerini qılmağa. Yahşı, er sünneti de olmasın, bir, eki namaznıñ sünnetini er kün qılıp olarım dep. Ve böyle ğayeler özümizge qoymaq kerekmiz. E, Ramazan ayında er afta, misal, sadaqa bere edim. Aydı, Ramazanı kibi degil, eki, üç defa azca berip olamı, dep epimiz şimdi biz öz-özlerimizge kerek böyle ğayeler qoymağa, nasıl biz daimiy bu güzel amellerni alıp kete bilemiz özlerimiznen. Çünki Peyğamberimizniñ aleyhi-salâtu ve-selâm hadisinde aytılğanı kibi, Allah içün eñ sevimli şeyler, ameller, insanlar, qullar oğa yapsa, o daimiy yapılğan şeyler, olarnıñ miqdarı kiçkene bile olsa. Dlâ Allaha bolее ugodnıye dela svoego raba, daje pust nebolşiye, malenkiye, no kotorıye delayutsa postoyanno. Onıñ içün epiñizni özümi çağıram, davet etem, tüşünmek, neni biz Ramazan ayından çıqıp, devam etip alıp ketip olamız. Bunı tüşüneyik. Ve Allah subhanu ve taalâ özüniñ hikmeti ve qudreti ile bizge bu protsesste yardımcı ola. Ve bu yardımcılıq protsessinde ne bar? Biz şimdi, demek, tünevin birinci şavval edi. Ramazan ayı bitti, şavval ayına keçtik. Ve Allah subhanu taalâ bu bizim yıqıluvımız böyle perpendikulâr olmasın dep, bizge sünnet olaraq, To est dopolnitelnoye, şevval ayınıñ altı künü orazasını bizge emir ete. Farz olaraq degil, amma mustahab kibi. Demek, yapsaq, güzel ve balaban bir savaplar qazana bilemiz. Ve bu oraza aqqında Peyğamberimiz neler bizge ayttı. Abu Ayyub al-Ansari radıyallahu anh bizge rivayet ete, Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm şöyle buyurğan, Men sâme Ramadâne summa atba'ahu sitten min Şevvâl kâne ke-siyâmid-dahr. Bu hadisniñ tercimesi böyle, Abu Ayyub al-Ansari radıyallahu anh Peyğamberimizniñ sahabi aytqan, Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm bizge böyle buyurğan, Kim Orazanı, Ramazan ayındaki orazanı tutıp, soñ Şevval ayında altı kün oğa qoşsa, qoşıp orazasını tutsa, sanki bütün yıl toqtamayıp oraza tutqan, dey. Baqıñız, nasıl güzel hadis. Ve Alla subhane taalâ, baqıñız, bizge, vot men nasıl aytam, elbette, Ramazanda plankamız kibi biz olamamız. Bütün ay bizge kerekmey tutmağa. Amma Allah ayta, altı, Allahnıñ peyğamberi Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem ayta, altı kün tutıñız ve böyleliknen siziñ mukâfatıñız bütün yıl, bütün yıl oraza tutqanıñız kibi olıp çıqacaq, dey. Demek, baqıñız, kösterile, plankalarnı kerek tüşünmege, tüşürmege. Amma kerekmi yıqılıp ketmege? Elbette, biz istesek bile, Ramazan ayında yapqan kibi yapıp olamamız bütün yıl devamında. Elbette, yapıp olsaq, pek güzel, amma praktik köstere, öyle olmay insanlarda. Çünki hayat bar, işler bar ve ilâhre. Amma, tekarançıq, daa bir basamaçıqqa bile töpege çıqsaq, bizler içün pek yahşı olacaq. Ve nasıl añlatalar bu hadisni? Nasıl ola bütün yıl tutqanı kibi? Ve başqa hadiste Peyğamberimiz bizge bu hadisniñ manasını añlata. Allah subhanu ve taalâ dey, onı yapqan qulunıñ er bir işini on qat çoqlaştıra dey. Vsevyşniy Allah priumnojaet dela svoego raba desetikratno. Ve böyleliknen Ramazan ayında tutqan orazamız on ay kibi sayıla. To est zasçitıvayutsa za deset mesyatsov pri umnojenii na deset. Ve şevval ayınıñ altı künü de beşke çoqlaştırsaq ne ola? 60 kün. Demek, eki ay. Ve böyleliknen kim Ramazan ayını tuttı, şevval ayını altı künni tuttı, ola on eki ay tutqanı kibi. Mına böyle Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bu meseleni añlata bizge. Ve mında sualler peyda ola, nasıl tutmaq, qısqadan oğa da cevaplarını bermege tırışacam. Nasıl tutmaq kerek? Birden başlap tutmaq kerekmi orazasını ya da bir-biriniñ artından ya da bölmek mülkün bu künlerini ve qaysı künlerde eñ güzel tutmağa? Hadiste baqıñız nasıl keçe. Kim tuttı orazanı ve soñ toldurdı onı, dey. Summa zarfı keçe, prihodit nareçiye potom, zatem, vremennoye nareçiye. Demek, mında kösterile etaplar. Demek, eñ başta tolmaq kerek Ramazan ayı bütünen, soñ ise altı künni qoşmağa. Demek, eger de biz Hasta oldıq ya da yolculıq edi, misal, bir, eki, üç kün tutmadıq Ramazan ayında. Eñ başta mıtlaqa kerek o künlerni bitirmek. Çünki aytıla hadiste, Kto proderjal ves mesяц Ramadan, summa atba'u, atba'uhu, i zatem dobavil k nemu, soñ oğa qoştı altı kün Şevval. Demek, birinciden, kerek Borclarımıznı berip bitirmege, soñ bu altı künge keçmege. Elbette, Allağa şükür, çoqusımız, bellesem, borclarımız yoqtırdır. Yolculıqta bolmadıq, Allağa şükür, hastalıqtan Allah bizni muafaza etti, olmadıq hasta. Demek, ayımız tolu, birden mülkün tutmağa, tek mülkün degil, şevval ayınıñ birinci künü, tünevnki künü, bayram künü tutmağa oraza yasaq. Bugünden başlap, demek, aynıñ soñunace altı kün tuta bilemiz. Bu aynıñ qıymetini daa başqa hadis köstere. Allah, Allah subhane taalâ bizge Peyğamberi ayta, İnsannıñ ahiret kününe Allah üzerinde kelgende, birinci ne odan soralacaq, onı namazları. Ve eger de onıñ namazları güzel olsa, demek, husurları olmasa, başqa işleri de güzel keçecek, soruvı güzel keçecek. Ve Allah ayta meleklerine, Baqıñız onı namazlarına, o, olar mükemmel edimi, polnotsennıy, soverşennıy, ya da yoq? Ve melekler baqıp aytsa, güzel dese, demek, güzel olacaq. Amma aytsa, melekler, onı namazlarında husurları bar edi, dese, Allah aytacaq, Baqıñız onı nafile namazları. Ve andan qoşuñız. Ve melekler baqacaqlar bizim nafile namazlarımızğa ve eger de bizim farz namazlarımızda husurlar olğan olsa, eksikler olğan olsa, bizim sünnet yapqan namazlarımızdan bu teşikler yapılacaq. Ve hadiste soñuna ayta, ve odan soñ bütün ameller böyleliknen ketecek, dey. Demek, bizim bu nafile orazalarımıznıñ maqsadı nedir? Belki de Ramazan ayında biz tutqan orazalarımıznıñ arasında husurlar bar edi, eksikler bar edi ve ilâhre. Ve eger de olar olsa, bu, inşallah, tutacaq bizim nafile namazlarımız, şavval ayınıñ altı künü ve başqa nafile orazalar bu teşikçiklerin qapatacaq. Onıñ içün bu sebepten de nafile orazalarını da tutmaq kerekmiz. Ve bu aqta soñki aytacağım, bar, böyle sual da bereler alimlerge çoq, bazartersi ve cumaaqşamı künniñ orazaları da bar, post ponedelnika, çetverga, olarnıñ da aksine bir sevapları bar. Eger de insan, soraylar, tutsa bu altı künni, aynı bazartersi ve cumaaqşamı, em de o künlerniñ savabı, em de şavval ayınıñ savabı kibi qabul etilermi ya da yoq? İnşallah qabul etecek, alimler aytalar. Bu sualge cevap, onıñ içün daa da bu altı künni, bazartersi ve cumaaqşamı künleri tutsaq, bizim imkâniyetimiz olacaq sevapnı em o künler içün qazanmaq, em de şevval ayınıñ orazası içün qazanmaq. Çünki alimler böyle Deliller ketireler, İnnemel a'malü binniyat, aqiqaten bütün ameller niyetten bağlıdır, dey, ve eger de insan niyetlense em de oğa, em de oğa, ve o bir künge tüşe orazası, demek onı da, bunı da sevabını qazana bilir. Kimden soramasañız ve öz-özleriñizden bile sorasañız, nasıl bu Ramazan ayı keçti deseñiz, duyadırsız nasıl tez keçti. Ve kimden soramasam men, er kes ayta, er yılnıñ Ramazanı tezceraq keçe, er yılnıñ. Sen dayan, başı keldi, endi soñuna çıqıp bayram namazında körüşemiz. Ve nedir bu? Bu, aqiqaten, ahiret kününiñ bir alâmetlerindendir. Demek, vaqıt tezleştirile, vremâ uskorâyetsa. Ve keçkeni kibi rivayetlerde, bir ay, bir yıl ay kibi keçe, bir ay afta kibi keçe, bir afta kün kibi keçe, bir kün saat kibi keçe, saat ise bir, aytqanları kibi, anavı sernik yanıp pış yapqanda, anavı bir saniye kibi keçe. Ne içün? Çünki bu ahiretniñ alâmetidir. Amma ne ola, baqıñız, vaqıt tez keçkeni duyamız, amma Aylarnıñ sayısı azlaştımı? Umenşilos li çislo mesyatsov? Yoq, öyle on eki ay. Aynıñ içinde olğan künlerniñ sayısı azlaştımı? Umenşilos li çislo dney v mesyatsy? Yoq. 30, 31, hicriy taqviminden baqsaq, 29, 30 kün. Yoq, deñişmedi. Kün devamında saatimiz deñiştimi? Yoq, 24 saat. Saat içerisinde daqqalar azlaştımı? Yoq, 60 daqqa. Amma ne oldı? Vaqtınıñ bereketi coyula. Vaqtınıñ bereketi coyula. Ve mında tek bir böyle mantıq bar, tek bir aqiqat bar, eger de biz vaqtınıñ Yaratıcısına boysunsaq, itaat etsek, vaqtını Yaratıcısı bu vaqtınıñ bereketini bizge berecek. Esli mı podçinimsâ i pokorimsâ Sozdatelю времени, budem следовать Его предписаниям, то Он это время обернет и сделает благим для нас. Öz vaqtımıznı bereketini mıtlaqa körermiz. Eger de biz Allahnıñ yolundan ketsek, vaqtımız, ömürimiz, hayatımız, mal-mülkimiz, er şeyni bereketini körermiz. Amma eger de biz Allanıñ yolundan uzaqlaşsaq, ne de vaqtını, ne de mal-mülkini, ne de horantanı, bir şeyni bereketini duymamız. Vaqtımız uçıp ketecek, bir şey yetiştirip olamaycamız ve ilâhre. Alla subhane taalâ bizge bu Ramazan ayını mıtlaqa yapqan ibadetlerimizni qabul etsin, bağışlavnı qazanğanlarından bizni epimizni eylesin. Bizge Ramazan ayından çıqıp, Ramazan güzelliklerini yıl devamında da alıp barğanlarından olmağa Allah Taalâ yardımcı olsun ve kelecek Ramazan ayına da beraberlikte qavuşıp onı da keçirmege nasip eylesin. Alâ inne ahsanal kelâm ve ablâğan nizam, kelâmullâhil malikil azizil allâm, kemâ qâle tebareke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn, ve aqimus-salât.